Къамел деш ю Маршо радио. Информацин тӀамна журналисташ кечбеш ма вац те Кадыров Рамзан? Бегаш бац Нохчийчоьнан куьйгалхочо хаамийн гӀирсаш бийца бахар. ХӀинца дуьйна дӀа Ӏедало ца хедаш болх бан беза шен журналисташ, Ичкерин агӀоно буьту пуьчаш эшорхьама. Цунах жоп дала векал вина Дудаев Ахьмад, Нохчийн пачхьалкхан Грозный телерадиокомпанин директор. Ткъа цунна тӀехьош хир ву парламентан спикер Даудов Мухьаммад. Оцу новкъахь тӀе цхьа а декхар ца дожош витина къоман политикан, арахьарчу зӀенийн, зорбанан, информацин министр Умаров Джамбулат. Кхеташ ду стенах сагатдойту Ичкерин векалш, кхечу цхьацца Ӏедалан мостагӀаша Кадыров Рамзане. Дукха хан йоццуш Нохчийчуьра Ӏедалан векалшца Умаровца, Даудовца къамеле велира Кадыровна дуьхьал лаьтташ Ичкерин кхетам къобалбарца вевза блогер Абдурахманов Тумсо. Хиллачу диалогаш меттахьа йина нехан ойланаш. Тумсогахьа Нохчийчохь-м иштта а бара дуккха нах, амма цо тӀаьхьарчу хенахь динчу дӀахьедаршца цунах бакъволу турпал вина цуьнга интернетехула хьовсучу бӀаьргаш чохь. Информацин тӀом гӀаттор Даудов Мухьаммадна тешор шашах ца нисделла. Къоман мостагӀашка дош ала Ӏемина иза. Инстаграмехула гӀараяьллачу постан автор ву иза. Муха баста беза Кавказан шад, элира иза. Даудовс хьехорг яра оьрсийн маттахь арайолу интернет-портал «Кавказский узел». Цо тӀех ирдинчу къамело юристаш гӀовтира зерашка. Оьрсийчоьнан бехктакхаман кодексан 144-гӀа артиклана ца талхийна те Даудовс, хоьттура цара вовшашка. Аьлча, йой те цо журналистийн балхан новкъарло? Даудовс шен постехь хаамийн гӀирсан коьртачу редакторна цӀе теллира Швед олуш хьал. Бохура, цхьа ши комсар церг йоккхуш, оьшучу бараме балош мотт хадо беза цуьнан. Пост дӀаяьккхира тӀаьхьо. Даудовс хӀоттийначу кхечу посто а йитира еза лар. Цо бохура, Кадыров Рамзан гӀайгӀане во цхьацца комитеташкахь, центрашкахь болчу бакъоларъярхоша эшна буьтучу прессин журналисташ. И массо а термин кхерча цӀуьймалгашна юкъа а оьхкина яздинера Даудовс. Пост арайолушехь лецира Мемориал центран Соьлжа-ГӀаларчу декъан куьйгалхо Титиев Аюб. Делахь кхеташ дац, муьлхачу гӀирсаца тӀом бийр бу Даудов коьрте хӀоттийна журналисташ. Нохчийчуьра массо а хаамийн гӀирс иштта а хьийза республикин имидж тоеш. Вуно дукха болчу Нохчийн пачхьалкхан Грозный телерадиокомпанин белхахоша де-буьйса а доцуш къахьоьгу регионан Кадыровн васт даздеш. Иза ган хала дац телевизионан программа листича. Социал машанашкахь коьртачу имидж тоярхо вуйла хууш ду ша Рамзан. Цуьнан агӀонашка язвелла масийтта бӀе эзар стаг. ГӀуллакх хир дац, декъа дӀа лаьара аьлла, шена хетарг дуьйцучу стеган бат къовлур яц дӀа. ГӀиртина Ӏедал и дан 2017-чу шеран гӀура баттахь. Цуьнан коьрта бакъоларъярхо Нухажиев Нурди хьалха а волуш бехира омбудсмено Кавказан узел, Кавказ.Реалии дӀакъовла. Теорига хьаьжча, тохало махкарчу Ӏедале цхьайолчу сайташна догӀу. Нохчийчохь ерриг интернетана дола деш ю Вайнах Телеком компани. Кхоллало цаьрга цхьа шатайпа цӀахь лела проект, хан хьалха кхоьллина MyLister санна, масала. Низамо ца магадо еккъа цхьана республикера арахьара чукхочу хаамийн гӀирс дӀакъовла. Мегаш дац федерал низам дохош регионах урхалла де гӀирс кхолла. Федерал низамаш дохош доцу низам арахеца бакъо яц регионерчу Ӏедална. Вуьйцурш адамийн бакъонаш, маршонаш елахь муххале а, боху хаамийн гӀирсийн бакъонаш ларъечу центрерчу юристо Кузеванова Светланас. Цо бахарехь, кхелан бакъо ю хаамийн гӀирсаш дӀакъовла, нагахь санна царна тӀехьоьжучу Роскомнадзоро цаьрга шер чохь шозза шаьш деш маршонах ца богӀу пайда эцна аьлла дӀахьединехь. Делахь ду лела шатайпа хаамийн гӀирсо даржийнарг Ӏедалхошна ма-торра тида некъ луш долу низамаш. Ишттачех долу низамех цӀе яьккхира Кузевановас. Масала, Ӏедале ларам бацарх долу низам. Роскомнадзоро догӀа тухур ду сайтана цуьнгара бахьана даьлча, кхидӀа листа дезар ду гӀуллакх. Амма оцу кепо низаме боккху хьаькамашна товш йоцу информаци къовла некъ, аьлла хета журналистийн бакъонаш тергал ечу юристана.